İstanbul'un Rumları. Yüzyıllık beraberlik, acı ayrılıklar ve unutulmaz kahramanlıklar. Bu kadim topluluğun sessiz çığlıklarına kulak veriyoruz. İstanbul'un taş sokaklarında yankılanan Rumca fısıltılar, yüzyıllardır bu şehrin melodisine karışmıştı. Balat'ın renkli evlerinde, Fener'in tarihi dokusunda, Pera'nın canlı caddelerinde, sadık ve çalışkan Rum aileler hayatlarını örüyorlardı. Onlar bu şehrin sadece sakinleri değil, aynı zamanda can damarlarıydı. Zanaatkar elleriyle incelikli işler çıkarıyor, ticaretleriyle şehrin ekonomisine katkıda bulunuyor, kiliselerinde dualar ediyor, evlerinde geleneklerini yaşatıyorlardı. Türk komşularıyla iç içe geçen hayatlarında, düğünlerde, halay çekiyor, cenazelerde omuz omuza duruyor, bayramlarda birbirlerinin sofralarına konuk oluyorlardı. Çocukları aynı okullarda okuyor, aynı sokaklarda oyunlar oynuyordu. İstanbul, onlar için sadece bir coğrafya değil, ruhlarının aynası, anılarının bahçesiydi. Ancak zamanın acımasız çarkı işlemeye başladı. Dünya savaşlarının gölgesi, farklı milletlerin bir arada yaşama idealini sarsıyordu. Siyasi arenada yükselen milliyetçi söylemler, azınlıkların üzerindeki baskıyı artırıyordu. Varlık vergisinin adaletsiz yükü, yıllarca alın teriyle biriktirdiklerini bir anda ellerinden aldı. Radyolarda yankılanan ayrımcı ifadeler, komşuluk ilişkilerine soğukluk getiriyor, güvensizlik tohumları ekiyordu. Gözleri yaşlı analar, endişeyle çocuklarının geleceğine bakıyor, kalpleri buruk babalar, alın yazılarının değişmesinden korkuyordu. Oysa onlar, bu şehrin emektarlarıydı. Yüzyıllardır bu topraklarda kök salmış, her taşına emek vermişlerdi. Sadakatle vergilerini ödemiş, askerliklerini yapmış, bu ülkenin bir parçası olarak yaşamışlardı. İçlerinde Türkçeyi ana dilleri gibi konuşan, Türk müziğine hayran olan, Türk edebiyatını okuyan nice insan vardı. Onların tek arzusu, doğup büyüdükleri bu güzel şehirde huzur içinde yaşamaya devam etmekti. Ancak siyasetin acımasız rüzgarları, bu masum dilekleri savurmaya hazırlanıyordu. 1955 yılının o kara hafta sonu, İstanbul'un çok kültürlü dokusuna vurulan acımasız bir darbe oldu. Radyodan yayılan yanlış bir haberin tetiklediği öfke ve provokasyon, şehirde yaşayan Rum azınlığa yönelik şiddet eylemlerine dönüştü. Bir anda yıllardır süregelen komşuluk ilişkileri, dostluklar ve birlikte yaşama kültürü yerini korku, dehşet ve yıkıma bıraktı. Kalabalıklar, ellerinde sopalar, taşlar ve benzin bidonlarıyla Rumların evlerine, iş yerlerine ve ibadethanelerine saldırdı. Camlar kırıldı, dükkanlar yağmalandı, evler ateşe verildi. İnsanlar sadece inançları ve etnik kökenleri yüzünden linç edilmeye çalışıldı. O günlerde yaşanan vahşet sadece maddi kayıplarla sınırlı kalmadı. Pek çok insan yaralandı, psikolojik travmalar yaşadı ve en acısı bazı canlar da yitirildi. Olaylar sırasında aslında yıllardır bu topraklarda barış içinde yaşamış, devlete sadık Rum vatandaşları büyük bir şok ve hayal kırıklığı yaşadı. Onlar için İstanbul sadece bir şehir değil, aynı zamanda yuvaları, anıları ve kimliklerinin bir parçasıydı. Ancak o 2 gün boyunca gördükleri nefret ve şiddet, aidiyet duygularını derinden sarstı ve geleceğe dair umutlarını kırdı. 6-7 Eylül olayları sadece Rum toplumu için değil, tüm Türkiye için utanç verici bir leke olarak tarihe geçti. Yaşanan insanlık dışı muamele, ülkenin demokratik değerlerine ve birlikte yaşama idealine büyük bir darbe vurdu. O kara hafta sonu, pek çok Rum ailesinin İstanbul'a olan inancını sarstı ve maalesef sonraki yıllarda daha fazla ayrılığın yaşanmasına zemin hazırladı. O günlerin acı hatırası, hafızalardan silinmeyecek bir yara olarak kaldı. Acı olaylar yaşanmış olsa da, tarihin her döneminde bu topraklarda doğmuş, Rum asıllı nice insan, Türkiye Cumhuriyeti'ne olan bağlılıklarını eserleri ve hizmetleriyle göstermiştir. Onlar, bu ülkeyi kendi vatanları olarak görmüş, kalkınması, gelişmesi ve uluslararası alanda saygınlık kazanması için canla başla çalışmışlardır. Cumhuriyetin ilk yıllarında Konstantin Fotiadis gibi aydınlar, yeni kurulan devletin modernleşme çabalarına önemli katkılar sunmuşlardır. Fotiadis, eğitim alanında yaptığı yeniliklerle genç nesillerin yetişmesine öncülük etmiş, çağdaş düşüncenin yayılması için çaba göstermiştir. O,
bu ülkenin geleceğine inanmış ve enerjisini bu yönde harcamıştır. Sanat dünyasında ise Rum asıllı sanatçılar Türkiye'nin kültürel zenginliğine eşsiz katkılar sunmuşlardır. Tiyatroda Vasfi Rıza Zobu uzun yıllar boyunca Türk tiyatrosuna emek vermiş, sayısız oyunda unutulmaz karakterlere hayat vermiştir. Onun sanata olan tutkusu ve ülkesine olan sevgisi genç sanatçılara ilham kaynağı olmuştur. Spor alanında ise Lefter Küçükandonyadis gibi efsaneler sadece Fenerbahçe taraftarının değil, tüm Türkiye'nin gönlünde taht kurmuştur. Sahadaki yeteneği, centilmenliği ve milli takıma olan katkılarıyla sporun birleştirici gücünü en güzel şekilde temsil etmiştir. Lefter, bu ülkenin bir evladı olarak ay yıldızlı formayı gururla taşımış ve sayısız başarıya imza atmıştır. Elbette sayabileceğimiz daha pek çok isim bulunmaktadır. İş dünyasında başarılı olmuş, ülkenin ekonomisine katkı sağlamış Rum asıllı girişimciler, bilim alanında önemli araştırmalar yapmış akademisyenler, sağlık sektöründe insanlara şifa dağıtmış doktorlar, onların her biri bu ülkenin bir parçası olarak kendi alanlarında verdikleri mücadelelerle Türkiye Cumhuriyeti'ne değer katmışlardır. Bu hikaye, yaşanan acıların unutulmadığını, ancak aynı zamanda bu toprakların bağrından çıkmış, farklı etnik kökenlere sahip insanların ortak geleceğe olan inancını ve katkılarını da hatırlatmamız gerektiğini göstermektedir. Onlar, bu ülkenin sadık evlatları olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin gelişmesi ve güçlenmesi için ellerinden geleni yapmışlardır. Geçmişte yaşanan acılar, İstanbul'umuzun çok kültürlü dokusunda hüzünlü izler bıraktı. O günlerde yaşanan haksızlıklar nedeniyle üzüntülüyüz. Ancak biliyoruz ki, bu topraklarda doğmuş nice Rum, ülkemize değerli katkılarda bulundu. Onların emeklerini saygıyla anıyoruz. Gelecekte sevgi, saygı ve anlayışla, tüm farklılıklarımızla bir arada huzur içinde yaşamayı temenni ediyoruz. İstanbul, tüm renkleriyle güzeldir. Etnik kökenlerimiz farklı olsa da, bu toprakların ortak kültürüyle yoğrulmuş kalplerimiz, Menemen'de şehit edilen Türk subayımızın acısı gibi, Sivas'ta yitirilen canların feryadı gibi ortak acılarla da kenetlenmiştir. En zor zamanlarda bile yeşeren dostluklarımızla birbirimize destek olarak. İstanbul'un asırlık mirası, farklılıklarımızla değil, birliğimizle var olmalıdır. Bu bölümde İstanbul'un Rum asıllı vatandaşlarının geçmiş hüzünlü hikayelerine kulak verdik. Siz de bu konudaki düşüncelerinizi, hatırlatmak istediğiniz diğer hikayeleri veya bu videodan çıkardığınız dersleri yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin devamı için destek olmak isterseniz, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.